Gamvâk sakâp lawting tak zette. Ziaktu Mangcha Vaiphei. Khai le, zia channel hi channel lun tak leh thupi ahi nai pua'n, tuanthute hi keima'n ka kizik kawm vek le hin, a diklona leh paukam kilawm mat ding lai mat khâk lo a um le lungsiat tak in ei le hethiam un aw. Chun comment lam in genkhawm siau siau leu hin kei le masawn thei zel in ka. Khai le, sakâp in kuan hitiu aw le. Nitâk khawthim zual vel ah chun mi panga set chu a kipadok un, tapsak zawl ah chun thingtâng dum chêp khu lut lut kawm in, zing leh a gamvâk vêlna ding haw chu hoi lam gampi lam zot ah jan bangzat vel giak ngai ding a hem tite chu genkhawm in a thau a nuam thei khop mai ui. Amau cheng lak ah hin khawtâng ah tawtbawl thiam tak zet leh kipawlpi nuam ma ma papi pani a pang un, khat pen chu Ngullun ahi'n, khat zawk chu Manglian ahi. A dang pathum cheng chu tangval nalai vek ahiu. Sakâp thiam le khutmui chi vek ahiu a, nidang mawng ah le sakâp tamzat a la kitêt ngawn ahiu a, khat in tuk guk a kâp leh khat in tuk sagi tuk giat ti kâp gawte ah a la kitêt sek ahiu. Gamnuai sahang lak ah deu ngailo mi ahi chiat ui. Khawsung ah hunbi chuam chuam mat ah a la um lai inle, khawsung ah kivâk ganchate mang ngailo in, ziate lawi chan cheng hin gamnuai sa va kâp in a va lawting sek ngei ui. Khawsung ah chun luaipi the theina ding khop chu a va man sek ngei ui. Khawsung ah hin pa um talote insung hi hen lang, sakâp thei nailo, chapang gual tamnate insung hitaleh, pitêk putêk tiang inle, sakhi chek hawp leh sa dang dang me a chim pua in, amau lawi cheng hat lai hun sung ah hin vang kuama sap chu sa ngawl ngai ngai ding a um pua hi. Ziate lawi cheng lak ah papi panite hi vang chu sakâp lam in a ha pang ngai pua in, bûk ngâk leh an huan sa sem lam in a pang sek un, tangvalte suthathotu leh tawtthu a sulimtute ahi ngei sek un, a man ua tam khop mai ui. Tu chung ah gamvâk guatnau ah hinle bang gual tuk in a va gam ta diam uh ti chu hetnop a um ta khop mai hi. Tichun zingkâl tha ma tak ah chun tangval Kâpliante in ah chun a kipunkhawm un, tangval Kâplian hi a lak ua sakâp tam pen leh sakâp lian pen le ahi bawk hi. Kâplian tilo, Manglun leh Siamlunte chule a puanbu paw kawm in a thau a nuam khop mai ui. Hil ngai leh kawkmu ngai a um pua in, amau khutpi chiat a kihetchian tuk un, gamsung chu a hechian un a na vâk thei khop mai ui. A pawt mau ah chun Pa Ngullun chun, Nuthawi tapsak ah ka putlut ding sazawng til bêk i kâp ding uh ahi aw, ti in a nui sau sau un, khawkot lam chu a zuan in a kiheidok sau sau tau a. A gamvâk guatna gam uh Vomkai gampi nuai lam zuan in a chia vang vang tau. Nitum a chia nung un, nitâk lam vai chia hun vêl in Vomkai gampi sung ah luitui luanna mun khat chu a tung un, zia lui kam zawl nuam tak ah chun giabûk ding sa in a phu sau sau tau. Ziaphat ah chun Kâplian tawh Manglun chu nitâk me ding hawl in a bûksaknau a pat a thang lam ah luidung chu zui tha suk in a va vâk tha tau. Lui kikâtna khat a tung ua chun lui lang le lang in a kikhen un a vâk chuam gel tau. Khawthim ding kuan ah chun lui kikâkna mun ah chun a kituak kit un, Manglun chun vagik pani le sazaw pakhat a man in, Kâplian chun sakhi a chal hoi lai khat a hung kâp in, A kiden i maw leh tui ven, ti in a bûksakna lam uh chu a zuan gel tau hi. Bûktual chu vagik pani, sazaw leh sakhi luang chun a mawi ngal chu ahi kei tai. Tangvalte chu a tawi man pua in, pate gel chun kin tak leh thiam tak in sa chu a sem zet zet un, a chemteu chun la sa a bun thei khop mai in, chawmlo kâl in a sem chai pai tau. Bûktual ah chun mei ka sep un sa haw chu ka hak tau. Pa Manglian hi sakhi chek siam thiam ah minthang a la hi. Ama chun sakhi chek chu a siam in, sa dangte chu Pa Ngullun in a thiam thei tawp in a huan in, A huan min ua chun khua le thim fel kei tai. Gilkial tak in sakhi chek leh same haw chu nachang dua chung ah chun ka bun khu lut lut un ka um ngal tau. Bu khu thut thut bak kawm ah sakhi chek a hung hawp tak tak uh chu nasa tak hi ahi. A hawp gi dul dul un satang lian pipi haw chu kiat in tui a sa thei khawp mai ui. Zia khel hi nuam leh taina ding khoi ah kimu ta ding hem ti in a lim khel mai ui. An a nêk zing lai ua chun Pa Ngullun chun ti hin a hung gen a, Sakhi sa leh a chek hoi deu ah i hung huan a, thingna lona gimtui tin cheng i hung thâk khawm a, i hung chawk min hoi ten a, i vak dop chu gik tho ai ve maw la tiu e, a hung ti thut in, tangvalte chu a hung nui sau sau zing tau. Tichun lim tak in an chu bâk zo in, a kithukdok cheng chu a ne zo thiang chu ahi mai ui. Pa Manglian chun, Ka doi ben e aw, khoi sa bâk kikhai lai chu hung la thau ah, a bul a pat pan kit dik ai, an ne nailo tawhbang ka hi, ti in nui sul sul kawm in a dingdok a, a kam haw chu a va khua fel tai. An a hung nêk zaw tak zet phat ua chun a kichu thei a kizam thei sam le umlo in, bûktual ning khat ning khat in chutmun lem in, dumzial chêp khu lut lut kawm in a kichawldam chiat tau hi. Zan ah chun bûktual ah chun mei a sêm kuang thak in, sabâk haw chu hak gam in a holim sau sau tau hi. Zing leh a gamvâk ding dan uh haw chu tangval Kâplian chun a gen vel in, mun ni ah kikhen ah doidan tak ah vâk ding ti in a holim zaw ua chun, bûk sung ah chun a imu fel diam tau. Tichun, zing ni a hung suak in, thingpi ding sâng tak takte, a dua leh bâkte kâl ah chun ni zung a hung jam in, bûktual chu a hung sun âng in, bûk kîmvêl chu chungleng vachate ham git in a bawm chu ahi mai hi. Lungleng thei mi â dingin suangtuana gam ah chêng vang vang chu a bailam tak hi. Zia Vawmkai gam hi gam tâkna mun ahi. Thingpi lian pipi ding a tam in, sûn lai leh le a thim khep khup chu ahi mai hi. Khawmite'n a hat tawh bêk bêk lo ziakin, sa leh nga le a muang in a tam nalai hi. Zingkâl ah chun tangvalte thawkim ma'n, pate gel chun zingkâl an a la huan fel kei tau. A hung thawdok uh tawh kiton in an a min fel kei tai. Pa Ngullun chun bûk gei ah lui luang chu a va zui to in, sanga tawng chan chan ding pasawm vel leh kaikuang hun khop chu a va man nalai hi. Tichun an haw chu a ne fel un, a meithalte haw chun thauvui a thun fel in, gamvâk dingin a kiman kei chu ahi vek ui. A ni khatna chun Kâplian leh Siamlian chun a bûk sak lam mual lam ah a chia un, Pa Ngullun leh tangval Manglun chu a bûk sak deu a pêt in, a gâl mual lam ah chun a chia un. Bûk tuam vel ah si haw chu Pa Manglun chun châng dingin kisa in, a lawite zosia a pawt nung in awl in a pawt tai. A ni khatna ding ah chun Kâpliante lawichan chun sangal tuk nga khat le sakêl pani a hung man un, Pa Ngullunte lawichan chun sakhichal hoi lai tak pakhat leh sazawng pathum a hung man un. Bûk ah pat meithal git het phâk chiau chiau chan ding vel a va kâp uh ahi ziakin, nitâk khawthim zual vel ah chun a thak dawn siau tawh bûk a tut fel thei tau. Ka leng ua chun gim leh chawl chiat leng unle, bûk tual lai ah mei kisep gei ah thingpi bêl meivam in a bawm chi chi sung ah pat thingpi san hung kithitdok ngei dawn zaw ah chun thagimna cheng a bei kit pai in, tual lai ah sa kisia lem lumte chu sem chiat in, Pa Ngullun in sakhi chek tawh sa ma ma chu len ngailo ahi ziak ah chun, an chu thanuam tak in a la huan a. Sasem kisin pan pan ka um pua a, sasem dan haw hi mu lo a le sem thei tang ka ti ah kimuang ngam ngawn ahi ziak un, hun sawt a lût ngai puai. Hak thei ding ah a bat bat cha sat fel ahi zaw in, tual lai ah chun mei chu dul deu ah sep kuang thak in sa chu ka hak pan tau hi. Gamnuai sa a thau vang lai ahi ziakin, a thau mal khat a vat leh le meikuang chun a la he thei khop mai hi. Tichun ka kisak fel zaw ua chun an le a min fel kei tai. Bûk tual lai ah chun nachang dua chung ma ma ah chun bu chu a kisung khu lut lut kit ta'n. Bu chu a kîmvêl ah kai awng in, a lailung ah satang lian pipi haw chu thuk in, gawthei ah sa kichek chu ka chan ning chiat ua koi ahi zaw in, an chu ka ne kit tau. Bu salum chu kam bêm in i vak bâk lût a, a chung ah chun sa kichek i vak hawp lût chu aw, hinna hi a kikaisau tul tul in a kihe mai hi. Insung mite a kigeldok in a kinêk ngai vang vang sek hi. Zia ni a a sa matteu chu sangal tuk nga, sakel pani, sakhi khat leh sazawng pathum ahi. Tichun a zing ah chun Pa Manglian chun, I sakâpteu hi hun sa mai lo ding i hiu em? Ahiloleh tangvalte bang gual di, gamnuai nungak helgaw pawl la um nalai u em? ti in nui kawm in a hung gen a. Ziaphat ah chun Kâplian chun ti hin a hung dawnhu a, Zani ka vâkna lam u khan sazuk nung ka mu kha, sazuk nung ka zui ah, ka kâpte sâng sâng inle lian pen dingin ka gingchai. I sahakteu le a keu nai deu lo ziakin, tuni chu ka sazuk nung mu kha va kizui leh ka ti thim a, ti in a lawite ngaidan a dong a. A lawite chun le a thanuam vek ui. Tichun Kâplian sazuk nung mu chu va sui dingin thu a vai tawp ngal tau. Pa Ngullun chun ti hin a hung gen kit a, Kei leh Pa Manglian in bûk ah sa kihakte veng kawm in, bûk kiang tuam vêl in a la vâk mai kau, a hung ti ta'n. Tangvalte chun le kizen a sa khop mai ui. Tichun zingkâl a nêk zaw in, Kâplian in a sazuk nung muna mual lam chu zuan in a pawt ta ngal ui. Sazuk nung a sui sui lai ua chun, sa dang dangte haw nawdok maleu a kâp nuam pua in, sazuk bep chu a lungthim ua lian pen ahi mai hi. Sazuk nung chu a sui zel un, a thak deu deu tai. Sazuk ngei chule a umnau a pat gamla talo dingin a ngaitua bawk ui. Tangvalte chun zia sazuk nung chu a en zel un, a khut pêk a te zel in, lian a sak thu leh zia tia tia sazuk kâp a um lam le a he kha pua bawk ui. Nung chu a zui zing lai un, a gâl lam deu ah guam sung khat ah a husat git ngei chu a he pha tau. Sangal kisit eu git haw le a hetkhop ziak un, awl in a kikhen un, Kâplian chun a gipna lam ma chun a gim in, a lawite pani chun a sak lam deu ah pat in a gim tau. Sazuk husat git chu a hetthei khop mai in, a husat git a pat chun le a lian ngei hi ti chu a hetthei ngal hi. Tichun a gim zel in, Kâplian chun le a nai ta ma ma in a he tai. Ahinla guam sung nawng lak ahi ziak ah chun sa chu a mu ziang thei nai puai. Kâplian chun husa um theilo ding pen ah chun a sak deu ah chun a chia to leh, sazuk nge guam gâl kai gua ah awl ah a chia lai chu a mu tai. A meithal chu a lekdok in, a zak ah chun a dawi tuak ngal tai. Kâp ding ah a kisak lai tak ah chun, a sak lam ah pat chun sazuk ma ma a tuai til kha chu a hat tak in a hung tai suk a. Sazuk a kâp guat lai chu kin tak in a kichawm in a tai mai hi. Ka lungnat ma ma ziak ah chun ka kiang ah thingtuai ding chu ka chum ling zot in, sazuk chu ka del ngal tai. Ka tai lai ah chun ka sak lam ah ka lawite'n le ei delpi husat git chu ka he zui pek in, nawng lak ahi ziak ah chun hat tak in ka tai thei pua'n. Zia gual ma chun sazuk chule a ki a kiawk zel in, a theitawp ah sual in a tai chawn zel thei hi. Ahinla kei a pil zaw leh ka kiawkna ding ki ka nei ve lo ziak ah chun, sazuk chu ka del pha zui in, khatvei chu ka kâp ta ngei ngei hi. Hoi tak kha ka hem ka he thei diak pua'n, ka thau vui leh a chang chu kin tak in ka thun vat vat in ka del zui kit ngal tai. Nawng lak ka khêl phat ah chun, mau mun khat chu ka chuang kai in, sazuk chule hoi tak in ka mu thei tai. Ahinla a dinglo ziakin ka kâp man kit nai puai. Tichun ka del del lai ah chun ka masang lam ah bûk lak khat ah a husa chu a tawp in, ken le awl in ka gim ngal tai. Ka lawite gel chun ei awng ut ahiu em bang ahiu em ka he pua'n, a husa ka he zui ta puai. Sazuk husa chawlna lam chu pilvang tak ah ka gip phei leh, nawng lak ah chun a la ding in, a liang a pat a lu lam chau dawk in ka mu tai. Ken le ka dawi veng veng in a ngawng bul tak chu ka kâp piak tai. Meichang pani lai chu thuak zo talo in, awl in a kipuk in a kisai that that in a thi fel tai. Ka kap zo zo chun sak lam apat in ka lawite chule a hung lang tha suk ngal un, sazuk luang umna lam chu ka zuan phei ngal ui. Ka tung ta ngei un chu aw, sazuk ki chu a lopi in, zia gual chu a la kimu kha ngai puai. Kaplin lawite chun le a zut zut ta mai ui. Hoi tak ah ka et chian u leh, Kaplin in a kap masakna khan a nak chu a kap khak piak a la hi. A ni veina khan a ngawng bul tak a kap piak ahi. Sa chu a let ma ma ziak ah chun a thang deu lui tui tam lo luanna mun ah chun ka kai tha suk un. Zia lui chu a tung lai un nisa le a la niam ta khop mai hi. Sa chu a let tham ma ma ziakin a sem ngal un, bawmte sa in a pathum un a pawkhop thei mai ui. Ahinla a gik lam deu chu hi ding ahi. Ma a sawn awl thei khop mai ui. Tichun khawthim thiang ma'n bûk chu a tun thei un, bûk tual lai ah chun a kichu tha nok nok zing tau. Bûk tual ning khat ah pate gel sa mat, sakhi khat le saku panga a kawsung ah um ngei a chawdaw u le a la kikual pheng phung zing hi. Khua thim tha ma ma ding ahi tai ti ah chun, bûk thang lam deu guam sung ah chun sangal kisit eu thawm a hung pawt kit in, Pa Ngullun chun a meithal a la vat in, Ken va gim suk ka aw le, tangvalte a la chawldam un, ti in a gim suk ngal tai. Kapliante chun meithal git chu a la ngaichâng zing un, a git hun ma ma tai a ti zing lai ua chun, Pa Ngullun meithal chu thawn zung zung in a hung git ta'n, sangal eu thawm inle a zui ngal hi. Chawmkhat zaw in Pa Ngullun chun sangal tuk li tinghoi nailo khat chu a liang in a hung pawto in, Siamlian in a va nai suk ngal in a va dawn tai. Bûk tual lai a hung tung ua chun, Pa Ngullun chun, A bailam tai maw le, ti in a nui sau sau zing tau. Zia ni a sa mat uh chu sazuk khat, sakhi khat, saku panga leh dan ma ma a mat kawm uh sangal chu ahi. In a um leng zan i mut hun ta'n a ti hun vel ah chun sa chu a sem zo un, an huan pawl tawh bûk tual ah chun sa hak zeng zung ziang tau. Pa Ngullun leh Pa Manglian chun tawt thu gen in, kua gim kua chawl lam lam le helo in, khenkhat chu awmdom hial in a nui un, tualsi vang vang a nui la a um un, a tawt gente gel chu la bang diak lo, gamsung thawn zung zung khop in a nui thei hial ui. A nuizat zualpi cheng a hung bei ah chun an a bâk un, sagu lianpipi kiat in, satang khut lang ni ah dop pum a pang pawl a um un, sakhi chek hawp gi dul dul pawl a um un, zia gamthip gampi nuai ah chun kuama dang eng lo in, a thawm git uh chu a nuam in a thanop um khop mai hi. A tawp tai. Subscribe leh share kha ei le ta piak keu malam chiat un aw.